Genesis chapter 11. Titurre ti Babel. Idi unana may maysa ti lengguwahe dagiti tattao iti entero a lubong ket agpapada dagiti sao nga us-usarinda. Iti panagturongda iti daya, dimtengda iti maysa adaga iti sinyar ket nagnaedda sadyay. Nagtutulag da nga arag garamid iti ado aladrilyo ket lutwenda ana imbag tapno tumangken. Ket naaddaan da kadag iti ladrilyo a pagbangon da ken alketran apan nakasemento da. Kinunada, ita mangbangon tayo iti syudad nga addaan iti torre a dumanon ijay langit. Tapno agbalin tayo analatak ket di tayo masina-sina iti entero adaga. Pimaba ni Yahweh tapno kitain na iti syudad ken ti torre a binangon dagitoy a tattao. Kinunana, sangsang kamaysa dagitoy a tattao ket maysa ti pagsasauda. Pagrugyan lauda daytoy apanggepda nga aramiden. Kabailan danton nga aramiden ti anyaman akayatda. Bumaba tayo ket kiriruwen tayo ti pagsasauda tapno dida agkinaawatan. Iti kasta inwaras ida ni Yahweh iti entero adaga ket na isardeng ti panakabangon iti syudad. Napanaganan ti syudad iti Babel, agsipod ta kinuriro ni Yahweh ti pagsasao dagiti amin at tattao. Ket manipod sadyay, impan na ida iti naduma-duma apaset ti daga. Dagiti kapututan ni Sem. Dagiti kapututan ni Sem, dua atawen kalpasan ti layos. Naparaburan iti anak a lalaki, anapanaganan iti Arpaksad. Agtawen idi ni Sem iti sangagasot. Nagbiagpay ni Sem iti 500 atawen ket naaddaan pay iti dadumang anak. Idagtawen ni Arpaksad iti 35, naparaburan iti anak a lalaki ni Sela. Nagbiagpay ni Arpaksad iti 403 atawen ket naaddaan iti dadumang anak. Idagtawen ni Sela iti 30, naparaburan iti anak a lalaki ni Eber. Nagbiagpay ni Sela iti 403 atawen ket naaddaan pay ti dadduma nga anak. Idagtawenen ni Eber ti 34, naparaburan iti anak a lalaki ni Peleg. Nagbiagpay ni Eber iti 430 atawen ket naaddaan pay iti dadduma nga anak. Idagtawenen ni Peleg iti 30, naparaburan iti anak a lalaki ni Reo. Nagbiagpay ni Peleg iti 209 atawen ket naaddaan pay iti dadduma nga anak. Idi agtawenen ni Reo iti 32, naparaburan ti anak a lalaki ni Serog. Nagbiagpay ni Reo ti 207 atawen ket naaddan pay ti dadduma nga anak. Idi agtawenen ni Serog iti 30, naparaburan ti anak a lalaki ni Nahor. Nagbiagpay ni Serog iti 200 atawen ket naaddan pay iti dadduma nga anak. Idagtawenan ni Nahor iti 29, naparaburan iti anak a lalaki ni Tera. Nagbiagpay ni Nahor iti 119 atawen ket naaddan pay iti dadduma nga anak. Idagtawen ni Tera ti 70, naparaburan kadagiti lalaki nga anak. Da Abraham, Nahor, ken Haran. Dagitoy dagiti kapupututan ni Tera.
ni Tera ti ama da Abraham, Nahor ken Haran. Ni Haran ti ama ni Lot. Natay ni Haran iti Ili anak kayanakan na ijay Ur iti Kaldea. Si bibiyag pay idi ni Amana. Inasawa ni Abraham ni Sarai. Inasawa ni Nahor ni Milka nga anak ni Haran nga ama ni Iska. Lupes idi ni Sarai. Pimanaw ni Tera ijay Ur. Kinakuyog na ni Abraham nga anak na. Ni Lot nga apo ko na nga anak ni Haran agraman ti manugang na nga asawa ni Abraham. Agturong da ijay Kanaan ning idi dumanunda ijay Haran nagsardeng da ket sadyay tinagnaidanda. Sadyay tinakatayan ni Tera idagtawen ito 205.